propósito. Nosotros estamos emulando a nuestros ancestros arahuacos a través de esta travesía. Ellos partieron desde la tierra grande de Venezuela y poblaron estas islas. Vinieron en remo. No estoy usando propiamente una piragua, pero sí un kayak. Para mí es importante porque sí son Venezuela. Es un hombre de allá en Venezuela y me sentía muy fusionado con el kayak. Además, es importante el sentido de que somos un Caribe. En cada isla que íbamos, que seamos One Blood, One Love, One Caribbean. Nosotros debemos mirar el Caribe no solamente como un destino turístico, sino como nuestros hermanos caribeños. Son nuestras aguas. Una situación histórica. Estamos divididos, pero somos todos hermanos, ¿sabes? Para mí era importante tratar de unir a través de una remada simbólica de nuestro Caribe. Y por último, pero no menos importante, el asunto de que hacemos esto y se lo ponemos como ofrenda, como puedes ver, por la libertad de un puertorriqueño que se llama Oscar López Rivera. Oscar López Rivera lleva 31 años de prisión y su delito es amar la libertad de su pueblo. Si no mira y compara el caso de Oscar López con el de Nelson Mandela, todo el mundo quiere a Nelson Mandela. Nelson Mandela hizo 28 años de cárcel por el mismo delito, de amar a Sudáfrica. Oscar López, por traer a Puerto Rico, se le acusó de conducta sediciosa. Un delito que se tipifica como cuando todo más conspira contra el gobierno norteamericano. Y lleva 31 años preso. Para ser considerado a su libertad hay que esperar 14 años más. Sucede que él tiene 69 años. Quiere decir que sería a los 83 años. Seguramente, no sabemos si estará vivo. Nosotros queremos una buena fe de Obama. ¿Sabes? Queremos que Obama le pueda dar un indulto. Queremos en ello. ¿Y qué mensaje tiene para el pueblo viequense? Para mí es hermoso haber llegado aquí. ¿Sabes? De que es una isla maravillosa. Es la tierra que pisó Bolívar. Y la primera tierra que también pisó Colón, antes de pisar Puerto Rico, y era parte de. O sea que Puerto Rico entonces no es solamente 100 por 35. Tenemos que acordarnos de eso. Y yo tengo mucho cariño a Vieques. Por eso hemos hecho muchas cosas por Vieques. ¿Sabes? Para mí, ¿sabes? A Vieques lo tengo en el corazón. Así que un abrazo a todos los viequenses. Con cariño, Vieques. Vieques o muerte. No, gracias, Tito. Gracias a ti, Kevin.